Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kebajikan untuk Bapak Ibu semua, mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka pada Prodi Ilmu Administrasi Negara. Kita sudah memasuki sesi 1 pada hari ini. Jadi kami harapkan Bapak Ibu semua mempelajari tentang sesi 1 ini. Bagaimana sesi 1 ini tentang teori organisasi, betapa pentingnya sebuah organisasi, dan bagaimana esensi sebuah organisasi. Pemahaman dasarnya adalah apa sih itu organisasi, kemudian bagaimana daur hidup sebuah organisasi, dan bagaimana sejarahnya. Di sisi lain, organisasi itu juga penting. Bagaimana kita bisa mengetahuinya, dan perlu diketahui, dan bagaimana organisasi itu kemudian berjalan, kemudian bekerja, sehingga dapat membantu organisasi bekerja. Organisasi itu dibutuhkan sumber daya manusia dalam mengerjakannya, sehingga tujuan organisasi tercapai. Untuk itu Bapak Ibu semua tetap semangat dalam mempelajari sesi 1 ini, dan jangan lupa juga sesi 1 ini Bapak Ibu mengerjakan diskusi pada sesi 1 ini. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.